Hello, Konyak, happy Aoleang. Khongkümpu numan üyin toloimei me ngohnang pei she mongha teinang, tüokhei me, üne, tenyih Aoleang min me lenyang pei hipak me hangke folk song shepu Aoleang me lokkümpu hatüo hemlok ünyu hangke lok hatüo jeng ja me hao tong kening tüokhei me hatüo video skip ne yemengpe üküm ne ngoi she lei ngohkeo she. Hatüo ngaolan jaine tamnang, ünyu numan moilan te Aoleang salam ngaolan jai tamnang.